Numbers bung 2. Giahphual a namte tendan. Huan Toupan Mosi leh Aron a houpih a, Israel suanten a inkuan chiamtehna uh bang chiatin a pawl uh hihdan bangin puanin uh a kai ding uhi. Kihoupihna puanin apan bangtan hiam kikalin a kai ding uhi. Suahlam ah, nisuahna lam ah, suahlam pang ah a pawl uh tamdan dungzui zelin puanin a kai dingte Juda pawlte ahi ua, Judate tate laka vaihawm makai ding Aminadab tapa Nahason ahi. Sim a om pawlte tamdan 74,600 ahi uh. Amah zoma puanin kai dingte Isakar chi ahi dinga, Isakar tate laka vaihawm makai ding Zuar tapa Nethanel ahi. Sim a om pawlte tamdan 54,400 ahi uh. Zebulun chite, Zebulun tate laka vaihawm makai ding Helon tapa Eliab ahi. Sim a om a pawlte tamdan 57,400 ahi uh. A pawl uh tamdan bang zelin sim a om Juda inkuante 186,400 ahi uh. Amauten ma a kai zel ding uhi. Simlam ah a pawl uh tamdan bang zelin a simlam pangah Reubente pawla om ding ua, Reuben tate laka vaihawm makai Shedeur tapa Elizur ahi. Sim a om a pawlte tamdan 46,500 ahi uh. A zom a ding Simeon chi ahi ding ua, Simeon tate laka vaihawm makai ding Zurisadai tapa Selumiel ahi. Sim a om a pawlte tamdan 59,300 ahi uh. Hiai khitin Gad chite ahi ding ua, Gad tate laka vaihawm makai ding Reuel tapa Elisaph ahi. Sim a om a pawlte tamdan 45,650 ahi uh. Reubente a tamdan 151,450 ahi uh. A pawl uh dungzuiin a zomin amaute a pawt khe ding uhi. Mun lai ah a kihoupihna puanin ah akipan khe ding ua, Levite a lai ah a om ding ua, a omna thu zil bang zelin a pawlpawlin a pai chiat ding uhi. Tumlam ah a pawl tamdan thuin tumlam pangah Ephraimte a om ding ua, Ephraim tate laka vaihawm makai ding Amihud tapa Elisama ahi. Sim a om a pawlte tamdan 40,500 ahi uh. A zomin Manasseh chi ahi dinga, Manasseh tate laka vaihawm makai ding Pedazur tapa Gamaliel ahi. Sim a om pawlte tamdan 32,200 ahi uh. A zom nawnin Benjamin chite, Benjamin tate laka vaihawm makai Gideoni tapa Abidan ahi. Sim a om a pawlte tamdan 35,400 ahi uh. Ephraimte tamdan 108,700 ahi. A zom nawnin a pai khe ding uhi. Mallam ah a pawl uh tamdan bang zelin Dan mallam a pang a a om ding ua, Dan tate laka vaihawm makai ding Amisadai tapa Ahiezer ahi. Sim a om a pawlte tamdan 62,700 ahi uh. A zom a puanin kai dingte Aser chi ahi dinga, Aser tate laka vaihawm makai ding Okran tapa Pagiel ahi. Sim a om a pawlte tamdan 41,500 ahi uh. A zom nawnin Naphtali chite, Naphtali tate laka vaihawm makai ding Enan tapa Ahira ahi. Sim a om a pawlte tamdan 53,400 ahi uh. Dante tamdan 157,600 ahi ua, amau a pawlpawl a a pawt khiain a nanung pen ahi ding uh. Mipi gawmkhawmna hiai Israel suante inkuan tengteng mi simte uh tamdan ahi ua, 603,550 a pha uhi. Israelte, Levite Israel suante laka simtel ahi kei uh. Toupan Mosi thu a piak bangin huchibangin Israel suante ahi ua, Toupan Mosi thu a piak bang zelin a pawlpawlin puanin a kai uh. Huchiin, huchi mah bangin a chichiin a inkuankuan zel un a kipan khe zel uhi.